Непэ тимэфэкӏ. Гъэтхапэм ихым телевидениеу Адыгеим иапэрэ къэтын эфирым къихьагъ. Къытэплъыхэрэм ташӏогъэшӏэгъоным, къэбарыкӏэхэм ащыгъозэнхэм, щыӏэныгъэр къэзгъэлъэгъорэ къэтынхэм ягъэхьазырын, бзэм икъэухъумэн тиӏэубытыпӏэу зэпымыоу тыздэлажьэрэр илъэс пшӏыкӏубгъу хъугъэ. Телевидением иуцукӏэ зыфэдагъэр зэкӏэлъыкӏоу къыӏотэщт сиӏофшӏэгъоу Борэкъо Фатимэ. 1178 илъэсым гъэтхапэм ихым адыгэ телевидением лъэтегъэуцо иӏагъ. Ащ апэрэ лъэубэкъу щызыдзыгъэхэм ахэт апэрэ дикторэу Тӏэшъу Светланэ. Ары ащыгъум апэрэу эфирымкӏэ къыддэгущыӏагъэр. Ныдэлъфыбзэм нахь хэмылъми телевидением имэхьанэ ишӏуагъэ журналистым куоу елъытэ. Тэдэ ущыӏэми, Чукоткэм ущыӏэми, Красноярск ущыӏэми, Санкт-Петербург ущыӏэми, телевизорэ хэбгъанэмэ урысыбзэкӏэ къэгущыӏэщт канал пчъагъэ. Ау адыгабзэкӏэ къэгущыӏэу къихьанхэшъ къэбархэр адыгабзэкӏэ къаӏотэн алъэкӏынэу Адыгэ Республикэм щыпсэурэ цӏыфхэр ары афэдэ мэхьан, афэдэ амал зиӏэ. Арышъ, бзэм икъэухъумэнкӏэ апшъэрэ мэхьанэ иӏ. Мы фэдиз илъэсым тэ журналистэу бзэм рылажьэхэрэ сэ зэрэслъытэрэмкӏэ адыгабзэкӏэ мыгущыӏэрэ ӏэджи къэдгъэгущыӏагъ. Телевидениеу Адыгеим ищыӏэныгъэ зеублэм тхьамафэм тӏо сыхьатныкъо хъурэ къэтынхэр тетхагъэу эфирым къихьэщтыгъэх. Такъикъипшӏыр къэбарыкӏэхэм афэгъэхьыгъагъ, ащ адыгабзэкӏи урысыбзэкӏи къэтынхэр къыкӏэлъыкӏощтыгъэх. Апэрэ ӏофшӏэгъу илъэсым ыуж къэбарыкӏэхэр занкӏэу эфирым къихьэхэу аублагъ. Егъэжьэгъумрэ непэрэ мафэмрэ телевидением ищыӏакӏэ зэбгъапшэмэ зэпэчыжьэ хъугъэ. Нэбгырэ 92 нахь ӏофшӏэкӏо купыр хъущтыгъэп, непэ 140-рэм кӏэхьэ. Амалхэми къыдэкӏыгъо сыхьатхэм ябагъи инэу ахэхъуагъ. Телеканалхэу Урысыер ыкӏи Урысыер 43 зыфиӏохэрэмкӏэ телевидением икъэтынхэр непэ къыдэкӏых. Республикэм икъэбарыкӏэхэр мафэ къэс къэралыгъо бзитӏукӏэ гъогогъуипшӏырэ къэтэӏуатэ. Илъэс пшӏыкӏубгъум къыкӏоцӏ къэбарэу эфирым къихьагъэм изэмылӏэужыгъуагъи ипчъагъи гъунэ иӏэп. Мары мыри илъэс заулэкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ кӏэлэцӏыкӏугъупӏэу щытыгъ. Тилъэпкъкӏэ мэфэкӏ шъыпкъэ хъугъэ фестивалым икъыкӏэлъыкӏорэ зэхахьэ пэпчъ нахь зеушъомбгъу. Мэзитфыкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ хъызмэтшӏапӏэм икъэблачъэхэр къызэӏуихыжьыгъэх. Мыщ фэдэ чӏыпӏэм гъэхъэгъэшӏухэр щышӏыгъуаеми артист спортсменхэм къадэхъу. Джащ фэдэу экономикэм, социальнэ щыӏакӏэм, культурэм, ӏэкӏыбым щыпсэурэ тилъэпкъэгъухэм ядунай яхьылӏэгъэ къэтыныбэ жанрэ зэфэшъхьафхэр яӏэхэу журналистхэм агъэхьазырыгъ. Анахь лъэубэкъу инхэм ащыщ дунаим щыпсэурэ тилъэпкъэгъухэм зекӏогъу къэтынхэмкӏэ адыгэм идунай лъэпкъ лъэмыдж зэрэфашӏыгъэр. Къэралыгъо пшӏыкӏутф нэмыӏэмэ тижурналистхэм къакӏухьанэу амал яӏагъ ыкӏи къэтын зэмылӏэужыгъохэр, зекӏогъу, лъэпкъ лъэмыдж, адыгэм идунай ахэр зэкӏэ ӏэкӏыбым щыпсэурэ тилъэпкъэгъухэм афэгъэхьыгъэу къыдэдгъэкӏынэу хъугъэх. Арышъ, ар тителевидение изакъоп, адыгэ лъэпкъым ихъарзынэщы хъугъэ. Техникэм ылъэныкъокӏи ӏофшӏэкӏэ амалэу чӏэлъымкӏи аужырэ уахътэм телевидением хахъохэр ышӏыгъэх, ау ар джыри гъунапкъэп. Непэ тапэ илъы бэ ма тызчӏэс унэхэр дгъэпсынэу едгъэжьагъ, ай къикӏэу иджыри техникэ непэ кӏэу бэ къежьагъэ. Джа зыкӏэдгъахьэмэ техникэ къытеплъэрэмэ картинкэ нахь дэгъоу алъэгъут, тет ӏофшӏэн нахь псынкӏэу хъут. Тиӏофшӏэн пстэуми зэхашӏыт, къалъэгъут. Джащ фэдэм тытехьанэу къынэжьыгъэ анахьыбэ пштэмэ илъэситӏу. Илъэситӏукӏэ Тхьэм иӏомэ тытехьат. Дунэе шапхъэхэм адыгэ телевидениеми закъыщыригъанэрэп. Дунэе хъытыум сайт щыриӏ, ащ ишӏуагъэкӏэ къэтынхэм къэбарыкӏэхэм уяплъын плъэкӏыщт. Борэкъо Фатим, Сергей Плотников, къэбархэр.